Pongkaham takok tai bukuk sang okra sakra rokno na je nai tongnai rokno jotono lamsogo ang phai sobajak tini khangrai teisawo mo mungia bari ardi block bai khobjak khangrai teisawo ang tini o je dabo mo muntang thangmani lamao laharo tongo ang o kesaro phiaba ang tini oro kangni buskang kok sanai mangkai ang o lama kinaro nukhna oro khangrai teisa hanai o kameni bumung rok bebak tongmani khangrai teisa hani tongmani phiaba dabo kakra sora hanai rijak takuro bukrok chini kok bai rekhi tangba nang khangrai teisa hani sima khamlai phiaro kakra sora hanai seitonika o je lama kinani je milestone manu o holongo chini kok chini hukumu mukumu srisitini simi chini je ha naikole phemanok chini kok rok mai kono kamai tongo takuro bukurok sal burum burum naine di nang tini phunoga i kor bus kang naine di norok nugi mana ojo holongo lo chunugi mangka joro tamni sijak chini kok rok mai kono daiba tungi thangi tongo ta kawma bor rok bukharo nang jak yang na lahane di kakra sorang ni sijak sekang tam tongmani mo samni kami tibra sorang kami khangrai teisa hani tongmani oro naine di kakra sora sing thaka जों दाबो o jugo o social media ni jugo जों दा phon to mo haikai political log ni bisingtui जों khlaijagi tongkho takuro bukrok belai lasima sijakok naidi joto lama laharo kina rogo milestone mo haikai kai klangthang holong rogo bumungsi chini kok bai joto kisu tongma rok apro bebak no bangla kok bai converting mani hin hanedi salaijagi thang kakro sora sing thangsu khangrai teisa sikei tam khambaro o kamini borok ba neta rok hinjangnai rok tifang hinjangnai rok borok saima khamlai kakra sora riawoi khangrai teisa ni rima khamlai belai wansuk janai kok takuro bukrok nin bumung kisa saimana musung mane bumung ani bumung khai ba surendra de bormata nong o kamini bumung rokhai kamini bumung no ko bahadur sodar pa kami khata bo block klai mo amne ko mongya kami block oh mongya bari adi block andar klai na hangaro to ang tamo kami bumung bahadur sodar kakra sora ni sejang no ang tising lama kai agi rogo ki kakra sora tomanda angke boro chini kok ba angke to khangrai teisa jingna hai diba khangrai teisa kami angke oro to kakra sora jingka kai tongka mo jing wansarong ni parao si tong tongo wansan parang klai tong ta angka bo tam sanai nang ka apono chini mungna nang nai nu tabo khangrai teisa na nang nai nona sora bo chom teisa na nang nai he o telemura salcha bari bo ahanyo abo bo theplo parang na nang nai angka jotto jaga se bisirba 20টা 부문고 프라이온도도 15박 너 분이 꼭꼭 탕동고 지는 꼭바 그스그리샤 세미에다 지는 꼭 에우고스다 아버님 바그녀 다불에 지니 부사부티로 아도닉 딘 부족한 속바이자 디네 버딘 스라이 카네로 부몽 에 우노팅 파이자 진 꼭 파이자 먹을룩 파이자 다모몸 띠웅나낭 아몽웅나스낭나이 히 다불게 진 스라이로 판리리카 오 판리로 빌마 탕나이 때도도 mo ki sina ro ki chim boro re sina na wansar ro wansar so phai si bebli oh hao wansar so phai si be chin boro ma ma so ma so eh ma sa lama rok je khlayo wansar e tam sanai kaka aboni a phar jagi a phari to mane char cha na ching le phana na ching ko aboni upor kaisa protibad se khani kri hinga he tam goi unko eko mane khangre tise no ma kakra sorok na hi hinga kayaknya baru cengam tihin ini protibad kayaknya kiri. Tapi tabu ni serai rok je adunik ni dina sika siki tong thangda baikya serai rok mokol nuk phebe kya je serai rok mokol nuk je borok je tabu poriborton bung kayaknya himan abu sotto noklayu. Tapi jeng to bunyi busani jaga to cini jaga to bunyi busano hapaikya ta kok serse bunyi busano kita nang dong. 아예 디바 진동 뭐 পৰিবৰ্তন খাইছে মালিয়া দাবো চুংনু কাকা দাও সাথে সাথে মই তো মন দাও হাটাই কটর বর্মর না হাটাই কটর নি ফলাই শুধু আ হাটাই কটর নি কাইছে বুং পাল্টো মবাই তো চিনি সমস্যা সমাধান ইয়াবলে ngai ching aro khai palta rong khai yang bising basang kai chini tibrasa ko go sijak tumarok se bangla rok khai sijak rong ngai ap khai
tabuk saka hangka wan sarok ponto chini khangrai tisa ka kaise khangrai chi hina ringi wan sarok na ringya borok tamno hin khangrai tuisa kuthai si hine borok boro to কিন্তু ফাই তো বড় কাকড়া ge boro oro phaipano siman sekang to khangra tisa tam huni ma sengkana boro sengino sinable 승기야 na sengya na boro 승행 시 borok ye sengya ke chin ko bai semane boro 자가워서 부문 그 사만이 파이자 가고스 버터 필리시 파이자 큰게 봐 hao 그러니까 바로 파이자 그 수도 마다 뭐 자감 또 시행한 거 수익 그 항비자 라마가 나는 수익 그 항비자 탄가 아버는 혼나 진이 이제 진제 부궁바라 액족 궁거 조리 동승 그렇게 마야 없는 거기야 bukung bara ya ko kaka ti proses 아 이제 디프라사 봉소 디프라사 봉소 볼때 좀 부궁바라는 거요 bukung bara ka bo sak sak no pengai masi do chin bukung belai nai thok kaka ni bukung belai nai thok do ke abo jeng 2% kai ngo 아 wan charo ki hinna bukung kolok ni boro neng khana ka 해나다 비싱 바사 khana ka do kaka sa 나도 de khanaye nga bukung bara rong ke jeng sak no pengai masi ko sa ngai do kaka ni nung buti ki cha ja ni nukung ro ko nung tam samuro khlai 다음 카이사자나니 아하냐 약동네 까마이바 기시 카이사자와 아니 개 탐바로가 하냐 mấy cái rồng mày rồi kia mình sẽ khai chạy trong đó anh sẽ rồng mang này sẽ là rồi cũng nó khơi rất to nó metric pa tính có BA MA rồi body chắc phần tó sẽ giải quyết phần tó mấy nhà tao phần tó cười cái chỗ to nó bẻ cả mang nó có kar ka kya cái nhà chỗ to nó dàn ra bị 그 사 동자 알아다 그 동네도 애근이 동국 타고가 탄창에 아니 살아요 그 사람하고 애근 동국 탄창에 살아요 그러니까 정너 커버 버리시 뿌라봐 너로 알아 개도무를 그 탕동의 시리 근데 워러 마이로 갖고 클라이의 스라이롱노 파이라고 야 곤랑 탕베자 안비 그 동다 아니 빠라 아니 너 카인 고세 띠고 띠무 사마 같이 아자 빠라세 막 하고 맞다 부스런 카나니 보였은 그 어머 다부 소리 카나 프라이언도 또 소아투 포서투로 카나 아서는 ପରିମାଣ କାଗଜ ପତ୍ରରେ ଆମ୍ତି ଟଙ୍କା donc bele hambai kaka do no no bo kaki no hambai do hambai naidi no nuki makhana no uklo goro nuna sora ni sijak nuna sora som tisa tongmani o nuna sora no som tisa siki tam khaba som siki tamung nuna sora no tangi nuna sora sina ro som tisa simi adiba or ki bangla kok no nangoro mo hasam ni ba takuru bukrok blai wana nani kok wan sungna ni kok dabu phonto chin bororok mo hai sei klangmani mai lustu no ko sei klangmani kuno headache ng jagya bukhanang jagya mungsang jagya mo hai kabang thayo tongo oro simia chini kabangma tipra hasteo kabangma hasuk bising basang kabangma pradhan mantri ni yojana pradhan mantri sarak yojana lama hanai mal ustuno kayai chini tiprasa kok thaino tiprasa ni kok thaino ini bangla bai siklama nugo takro bukrok not only oro simia kabangma thayo nor nugi manana mai kemang choli nai sung moki state government ok sinan power tongoro edisi hapang kai tam kai tong khaban ro nomor no kia khai diba sudo roman script salai to khayngo mor khai phegi asin bagai nor wan sugire di takuro bukro bele wan sinja kok dabuni ojorawo borno nokha saka thangai tangi to mai kha nok rok general to sei supungui payoi dabu khai edisi amche sino moi ke sei tongkhu seilai tongkhu seijagi tongkhu sung belai lasima sijako जों बुफोर कमप्लेन खायनाय जों बुफोर कासु सिनाय general sika dabu chin o edisi amche rok se moi ke seilai dong abo sei de manba takuro bukuro sei maya state government rok edisi no borok naikoli maya takuro bukuro belai lasima sijako oro nukha naine di khangrai tisang na tomani phiaba oro tamo kakra sora som tisang na tomani oro tamo nuna sora nari chini kok sikrikha chingki sia dofa
ambagai ang belai khanang jagi mohairok nugi tongi mayangi tini nong palni busang go phung nambagi ma busa khata khuro bukhurok okra sakra rok general to khaika central government dok phia ADC amcho khlaimia 39 year choli tongkha ADC mamani do 39 year khibirikha dafan sung sisana nangkhablei bupro sisa sina isini ADC government bo mono khaimanu nong ni chasi ADC hapang no khaimanu oro haste hapang khainani kono khomata power sigrei ADC ni meaning tamba takhuro bukhuro जों sak नायख'नानै हा तेव sak नायख'नानै हावो अर नायनायनि हास्ते हापां रक माइके सै दनिखा 70 बছर लाइखा इन्डिया बाय माजार माने यांगुलो माइके मान सिजाकमा चिनि बुमुं ननस आमचाइनि तै गामिनि बुमुं रक सिमां माइके चान्स बिसबिगा अर थांलाय तिसारि मांगला खमुदे सम तिसारि मांगला खमुदे बेला लासिमा सिजाक ताखुरो Sumbu sisa sinai. Belai ham kami fasing thangman lama, yang kam montang thangman lama. Nor nugui mang khana nai doro signboard. Nai di chini dofarong ni bumung rok no. Chini buini dofani ni kok bai mang sing phalai dongkha. Emon ki bumung rok farmani yang ulo phano se dabo haini jaga rok. Kami amchai ni bumung rok. Nai di oro nugui mang khana. Belai ham to chini kok thai chini chin tipra saroni kok thai hiaro para kaming na tomani para rong thamika belai lasma sija kok takuro bukrok o hasaka o borok ni sinimung je dofani kok baino chini identity chini hani bumung kamini bumung rok phaina nango takuro bukrok ADC amcha yo phonto chini je kamini bumung rok salai tongo abo khlai simaya central government bai te rajya sarkar rok ADC amchaino kono khlaisi miya takhuro bukrok phiaba tini 39 year choli tongo je state government of the decision namani apti kheno silai tongkha chini bumung rok chini kaming bumung rok sinani ki abo state government of sir phena nango ani bumung phanani ki abo kyang buini dofani borok phai phana nango ADC ambagi samjak maya takhuro bukrok o ADC ja sungbai जों chini hano जों नायख'लान बागै एमनकि चीनी कन्स्टिट्यूशन बो तंगो सामजाक आम बागैनो जों स्टेट गभर्नमेंट नि कोनो हेल्प बनांगिया जोंरो सेंट्रल गभर्नमेंट नि कोनो हेल्प बनांगिया ताखुरो बुखरो कान्ट्री नि बिसिं तेकाइसा कान्ट्री 6 शिड्यूल कन्स्टिट्यूशन तंगो ताखुरो बुखरो चीनी 6 शिड्यूल कन्स्टिट्यूशन तंगै बुइनि केरं बाय चलिलाय तंखा बले लासिमा सिजाको